Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, telefonun zil sesini değiştirmeyi göstereceğim size. Öncelikle Google Play'den S dosya diye bir şey indireceksiniz. Yazıyoruz buraya. Dosya yöneticisi. Ben yüklediğim için burada aç diyor ama siz yüklemediyseniz yükle der. Açıyoruz yüklendikten sonra. Burada müzikleriniz çıkar. Bu S dosya olayı General Mobil 4G'ler içindir. Bunu özellikle söyleyeyim. Sonra tekrar ayarları geliyoruz. Buradan sese giriyoruz. Telefon zil sesi diyoruz. Burada iki şey der. Ya bunu Android kendi şeyini gösterir ya da S-dosya deriz. S-dosya diyoruz. Buradan indirdiğiniz müzikleri şey yapıyoruz. Seçiyoruz. Ben bunu seçtim. Ve buradan değiştiriyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle.